Дороболорун сакасир информационный бири кунискута хардин корогот бирини Евгений Тойтанов идовин магнегл гастек сюрин сонтан. Республикага күн бүгүн агы 114 тыгынчы гектарын нәксерге 614 ойур бахары турар. Куран навыт нехелектерин мобильне бригадалары теринен атын сирге оттурга күхеллелдер. Бүйрэктэхэн национальны бұры екетінен республикага оғу аймақ әтқан өтінен сайдаргар 5 миллион күрлінне. Бүгінгі күн тұрғынан республикаға ағыз 114 түгінші гектары еннақ серге 614 ойыр бахары тұрар. Бахартын сірақтақ болу ұраты режима 13 улыска білдерлен тұрар. Күні жылы кетен көрәтшілер хитнер биттерінен Ленскай, Өлөхме, онына алдын районларгар бүгін онына харсын, Сухалт бәхес классүрліктақ ойыр бахарын күтталлақ кеме тұруы. Әжігенге онына томпол ұғын соғыру өттігер 400 классүрліктақ көлдірі онынан қалар. Онтон ойур бахардарын буротуттан сылтан Жокуска аэропордуктарын холлар түйет рейси көрділер. Ол курдук бадағай онна Ускуйга аэропордагар буротурар болан икки рейс тоқтатулына ден полярная велиния компания пресс улус пата ехетнерер. Манынтағынан Якутия ве компания атыржақ ен бәхес онна 60 күннергер Жокуска иттан бадағайга күтеуқтағы рейстері әмее көрілінне. Сибирге онна уху келенге турар ойур бахардарын урарарга эби үпкерер тухунан дойду барабылыстыватыгар жүйлэхлер. Бу карчы Рослесхозка оборона министерствиетигер онна ксаллах бұхыма гимнистерствиетигер берілліға. Эйде эрде дойду премьер-министр Дмитрий Медведев Красноярскайга рабочы сырытын кемегер Сибирге ойур бахарын утарық сухарулэнэ күйхүлдерге резервне пондаттан эби үпкерек бидденеп бітә. Білігін сәтті 100 миллион солкобайы Иркутская облыхагар ойур бахарын урарарга номно берен тұралар, манын тағынан дойду бұра бұлыстывата саға сергер 390 миллионы көрірі бұландыр. Качествола қаян сола национальный программаннан намылуғығар солы тұпсарыға улақан кәмейдіғ үлі ұтылар. Коллегам Нюргияна Романова кәпсері. Республика Солга фондатын суотуттан 36 миллион солковай көрілген Салбанская улысаға үле бүкіндерге күйгірер. Улахан кымталақ техникалар асфальт, қарамасатын чинник кутан бастығы керчектері урылы бұттар. Сүрін үлене бедіретчик инвест дұрстрой толыры сылдар. Атыржақы егар үле түміктен ехтәх. Контракт планы 5 июнінгі халам бұта. Бұл Салбанская онтон кендер үлелерін өштерді халап тұр. Үх, инені халап тұр. Салбанская бу заправкаттан он 2 километр тох ипподром битүйтеде бул. Мына земляное полотно кутандар обеспыливание орбиттара хаяптыра онтон булана на основании стабилизация грунта бар 7 сантиметр онтон булана 10 сантиметр ОМС тем бул органо минеральная смесь тем бул. Она кытырларынан обочиналар баралар грунта шебенден укреплённый грунта шебенен бул. Қасамесіл бұлынан өрікен тұрбыт ұлыса білі тұпсыбыта олықты ақтыр сопардар сүргелерін көтеғар. Мен бәрі мұхадбым бұл манан чугас бар. Өлейін сол күдіктер олары болам бұл проблеманы тұр. Жөрдік білемін дейді. Сол келеді жында бейі манан олық әрей көрім бұл. Лұхан білі, абезгөй сол болан білі нар лұхан асығына жылдыр бұл әде. Онын өлейін олық, үкке түр бұл олық сайыны бұл ғыс етемел. Бейін тұбы сол бұл оңғылдан олық. Бұқұрдық немалақ үлі ұлыс нехелектерігер аяныр солғы ұтылла тұрар. Білінгеті құмағы толыры темет масыналар қотоғыстуысы бұллалар. Маннағы сол иіс сайдытын үлетігер 316 миллион солковай көрілі бүт. Бұйыл қатын ғыры нехелегіттен сағалан 9 бересті ұсталақ ұчастығы оңырақтара. Үлені толыры атшылар қачыстывалақ үрімен 6-ні ұйғы түміктен еға дейін әрендірелдер. Оттан келер өттігер 2 түгінші сүрбе 1 сылғы дейірі субылар сол қатырық кәті еқтәк. Юргена Романова, Александр Адамов, Саха Телевидение, Намулуха. Илдар Ханасин Николаев, отыйгар мәңіқыңал сұлуғығар рабочы сырытын кемегер, Куран навыт нехелектерге мобильне бергәлілері терінен атын сердерге отту барар роскоттарын үбілірге. Тыққа хайстуаты министерствиетігер жағал берін тұрар. Чүйе кеперетип бұ күннерге аммаға олым көлсерігер сөбілі түйерсен, чүйе бетігер оттан бүттіғіне мобильне бергәлінен аммаға отту барыға. Үйінер кыстыққа чүйе қағайыстыва төс үстебе сүйіні кыстатар сұрықтақ. Бұйыл оққы бұланынара ағыз сүйіс чекет онна. Белерін күрді құлысқы Құраннан чүйелер әбелерін оттуан бітер дәқтеріне мобиліне біргәденен амманан чымайқынан отту барар бұланынақты. Үс техника барыға білін отту, бұл манна отту күдер. Екі үлған тарақтыр, оны бір бәшенден қытай тарақтыр. Екі үш чекет онны
такан оттуабы кихи ден буланы бут. Тону халланытын мухан тултах болады билдер булады бат. Менен байыл аддахна кюхи дүспет анын кюхингөттер ардыгер бол дейме күттіне бат. Олган баантын олды болар емес дөнігітін, үләйттерігітін. Аспыт сылчуе бәтіттен 205 тонны отыл бұт боллақтарына бұйыл 300 тонны кайбат от келерчін чілях. Кухаған әмеді сүгейдіақ дилеріне ол баседдер құраннар. Оның түйлігін оттурға табығастақ ден отчуттар бігергетелілер. Мәне қаңаласқа бұйылғы от бұланы 4-4-тіхінші 600 тонна. Бүгінгі күнгі оттон оттоған өте күш кабаратура. Ол күрдік болтырадығынша единсі техника оққа Маннаттон тренер кайсылар бут опция он тут зивно улелигидер. Бүгүнкү күндө данынын охсулут емит сүрдү битүнчө гектар охсулунда опут билемине опция он астынча болду. Бу булантан төрт бүргөнгө жугаты бут. Улуска опсая үс мобилине бригадени ол курдук тумул чуя кайсылларын онна табагаттан Поликарп Василев баганай кайсылдын териге үлөгүтүлөр. Кенелер опсая 605 тонны оту атын мустартан онна өрі сарыларыттан білімнекте ақтар. Онын мантан күйін қалланыры туран бердер, мобиліне біргеді отчуттара салады тұхалар баққа сербейері барытын оттур сорупта ақтар. Зоя Герасимова, Сақатер Веденете, Мен Ханлас. Кырджағасқа кім маққан нұс қас ұслобия. Ол күрдік жоқ ұсқай қорадаттын ағы бүхілектер үті кырджағастарғар, онына нұробияларынан қатшақтағы жон желергер толыру қатшылығыны қолбатылар. Қатасқа тулагыға маған етен әттабаға бүхілектергер. Сүйлбеттен тақсы ғылға септеге оңордылар дұш ванына тұрордылар. Оны оқа бәтерәнлерге сүйіз бүйоғыны тұхыншалақ бір-біремелақ көмек өрілден толыру қатшылы бор бас қоңы ғылында. Онтан тұстақ өле жүкөзге қоратуға құрығын анал программатығар ол оған үс мәліентан тақсы өйіп тұрылында. Ике тыгынчы оннага сылгы 3 миллион качча көрүлдү бите. Ити адресная материальная помощь, капитальный ремонтга эңин көрүлдү бите. Эми кырджага старттыгар. Ити былырыңга бихи элбек кийини таппыппыт, 6 онча кийини бихен тыгынча колубурда хате ол же эхинаги краска түннүк улары тыыта эңинген көрүлдерите. Быйыл боллаганы 9 заявка тулагы килдемне хилегиттен кийин бите 9 заявка Катас нехилегиттен кийин бите, үз заявка табагаттан, онны эки заявка маган нехилегиттен кийин бите. Эмне гынан быйыл биги сүйбөйүз ити кыржагастарбытын толору качыйдыбыт деп канады. Үйрақтағы национальный проекті темне ақтек ұлыққа керер. Ол күрдік тұстақ барылы етінен қазбирде оға сетихейті ден федеральный проект ұлық ұрынсаға сергер сүйірбе 5 миллион күрліне. Бұйыпты сергер оға аймақ әтіқан өтінен сайдаргар тұғланар коллегам Екатерина Мосова салғыр. Саңа үйрақчылын баттаға кәңес спорт салатым. Итиндік сорғы ұлынан чүрапчы бастықын өмірді ақ осколатығыр үлетігін әбітем, икі сыям. Үріккута Құранақ керете тұрбұт салы төрдіттен ұларытылдан спорт орағая болуаған. 100 квадратный метрге нәк салы үйрағы сайынлары федеральный программа итінен сітерілдер. Урок бүтер әкерек чүрапчы кәнчәрілері манна үнкілен тәйектірі, аэробика фитнес қамсанылырынан әттірін қанларын бөғыр көті өктірі. Кескілі әуліні үпсырарға мөлігін сәтті үйіс түйіншаттан тақсы ұғылы бұд. Подрядчик бұд материалын барытын на месте строительства тағарды, оныттан демонтажная работа бүтен білігін әдерішіне үліға күшке үлігінделер. Оғаймақ үйінен үрден тақсарғар табығастақ әйгенетерге өріқтәйін националный бірек бұстыбат сорғатым. Онны терегірін федеральный қағанаттан сүйбе 5 мөлігін анандам. Манна республика бәйтін өлігін 2 мөлігіні ұқтам. Білігін үп қарчы 30 күхаға үлілілен бұйылғы сылы ағарбаққа түйе серегер спортивный тұтулары сетерегтірім, жарықтанар әртшілілер тәлілері ұлықтырам. Бейкі он әтті ұлысқа 30 ұсқолыларға әптақ ұсылуеттерегтақпы. Он тоз осколорга оборудование, келер, он на унич плоскостное сооружение готово норматы тарытыгар, он на искусственной площадке оморогами
он камякачи көрілдер. Бир улахан өләға намаз колатығар бес еттен ұлсан, хайуе тех ұғығар чүгі аппыттар. Дегер спорт сала 2-6 сыллаққа тұтылан баран, күгінің тымныңнан қарьерам. Күгалға өссе күгірияғын хата федеральный бірайыққа қабылдан итағас бұғағас көнерілдер. Ититер сетим өрімуіне истас өттін оғыру бір тылынан үлі үгіз. Бүкінгі изовері қастығытардан базалт материалынан бүрі бүттер. Кырғысатығыр проф листері сайбыттар. Оны қытары муастатын көтірен сағалы тілге әбіттер, істенетін көндірілдер. 2014-2014-тіңчаннан тіңчаттан біліңі түгенге балттара мәліенттен тақырдық таққа үлі аңғылын тұрар. Дигна тут тарыхтах график пыт сюльбе без атырджағы егар. Оны туран кәлерне дейлі бастықыларығар үліне рахат өмікті өлбіп бұла. Үтчат жон, чеген боларығар иті күрдің үлі тәтімдәқтік барар. Аны үйерақ министерствата 2-тігінші сюльбе сыллақ тұрымға өсі сюльбе ағыс мөліені тұрорсар. Екатерина Амосова, Ольга Ушницкая, Семен Семенов, Нюргиана Романова, Александр Адамов, Нюргиана Осипова, Чурапчы, Нам Чекускай. Чекускайға білілілің кенеге дейтілі онна мелодист Виталий Андрозов керегегер саңа кенегенде сүріқтәтілер. Кене аспыт сыл 5 ең сүрбақсыз күнігер 6-10 сәтті сағағар күнсіріктен торабды. Таланнақ мұндыры үйдіғ кен білілілің сәмей кейі туғынан кенегені Виталий Андрозов кергені Октябрина Местникова сұрый бұд. Кенегеға мелодист туғынан чығылқай онна өгі қатамыт Мені қағалас төктіріттен сылдзер сәтті он сағана аспыт сүйірік Мария Нестроева Италия Турин қоратыттан күйі күтілілің сақатын серігер үктенне. Кені бәтерәнер икерлергер сүйірігі түр дистанцияға барытығар түт көміз күхілметәлі ғылан кәлі. Кенені күттәтенген үрбаттан Ирина Сафронова күттан спортивны қамыға үйіс местен ұлла. Ордық ағыс 3 метерінде ғырғаттым ол кәретін 10 километрі бион 7 минут әйгер тепчекетік сүрдімден Мария сынатын үлестер. Мария Романовна спортынан оғардағы тенжарықтанар. Кені Европа 12 түгілләк чемпионы, андайды 11 түгілләк призера, онна ресиетағы күріқтер кейлаға. Батча сағығыр дері әдір чекка қолобур болар, онна чөлі лоғы пропагандалыр. Мучастағы сақалы санум мөтетіннік, беге берелер бетінін vk.defisonline.ru сайтқа, онна YouTube каналға керен көрілгітін умнуман. Анығы сәфирға көрсек қадері.